Hindi ya igongona ria mathiko ma Margaret Wangari uria uraikaraga bururi-ini wa USA na maria mahanikiire itura-ini ria Karogoe mwena wa Rare gicigo-ini mbunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Nikuo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua rukiire President William Ruto ciĩgie urugamiriri wa thibitari munene wa Nairobi. Gachagua akiuga mathibitari ma thirikari mari na thina munene gukira thibitari uyu, noguo nimo marabatara guoko gwa thirikari. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Gachagua retie ici mbere ya ingirite micemanio-ini ya muingi matura-ini ma Naishi Center, Stombili Defo guthie nginyagia Maunaro ku gicigo-ini mbunge kia Njoro. Haha akiaruka President Ruto na kuha muingi guthie na mbere na kwiyandikithia ta aikia kura. Koguo mwiharirie na ciana citu cioe kura mwaibande. Na mimi nimepata habari hapa Nakuru iko ubaguzi mambo ya vitambulisho. Jamii zingine zinaenda zinapewa vitambulisho haraka. Jamii zingine zinawekewa vitambulisho mwezi 3, mwezi 4. Tunataka kuuliza Registrar of Persons to apply fairness and equity across Kenya. Atongoria aria mekumanite thutha na Gachagua hindi ya igongona riri makiuga ni ihinda muingi kuma gitaro-ini kia Mount Kenya kunyita mbaru kiama kia DCP gutigirira President Ruto ndagathiururukia itena ria keri. Wamura ndiraruta wira agakwira thio report police station na tondu ni muthomu muno na mundu ari guthoma arikie wira no kumweheria tumweheragia ni undu wa maundu macio nikio turauga one term na mwaki wa kana muno wetunyaga nyama. Mara ya kwanza you came here in 2022 ugitura tuina rwimbo rwa tugokira tene riu tukomaga tene tondu ni gwathukanire tukaigwa andu ni maroragwo uchumi ni wathukire maundu macio no matwina mo. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Karogoe wodi-ini ya Rare gicigo-ini mbunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.